Merhaba. Merhaba. Küçük hanımı kontrole geldim. Nasılsın bakalım? İyiyim. Bir tansiyonunu ölçelim. İyi gözüküyor. Biz artık gidebilir miyiz? Gerçekten iyi. Yani zaman da geçti. Yani buna doktor bey karar verir. Ya bir yakınımı buraya getirmişler sabah dinlenme tesisinden. Anne ve kız. Şu merdivenden bir üst kata çıkın siz. Orada arkadaşlar var. Onlara danışın. Onlar yardımcı olacaklardır size. Eyvallah. Ben dediklerinizi Ömer Hoca'ya ileteceğim. Siz hiç merak etmeyin. Güzellerim ne oldu size? İyisin değil mi Adacığım? Geçmiş olsun. Vedat, Korkmayın artık yanınızdayım. Mine Hanım, adayla ilgilenir misiniz? Burası çok yoğun, ben ilgilenemiyorum. Sizin içiniz rahat olsun Ömer Hoca. Ben ara ara gidip adayı kontrol ediyorum. Leyla Hoca ile ilgileniriz biz. Siz işinize bakın. Tamamdır. Leyla, ne yaptınız? Hakan Hoca ile konuşabildin mi? konuştuk. Şöyle oldu. İstersen bu hastanede kalabilirsin. Çok teşekkür ederim hocam. Yani bana verdiğiniz bu şansı hiç unutmayacağım. Bundan sonra elimden ne geliyorsa yapacağım. Gerçekten. Bu hastanede kalabilirsin dedim. Burada hasta bakmaya devam edebilirsin demedim. Hasta bakmayacaksam ben ne yapacağım ki burada? Hizmetli olarak çalışacaksın. Hizmetli mi? Evet, ben artık hizmetliyim. Yani Hakan Hoca çalışmama izin verene kadar. Yani ben hizmetli olarak çalışacağım. Sana hasta emanet edebileceğimden emin olmam lazım. İlaç kullanmadan kendini kontrol etmeyi başarana kadar bu hastanede yapabileceğin tek iş bu. Hizmetli olmak. Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi? Yapamaz mısın? Yok. Yok, yaparım. Efendim? Yaparım hocam. Yaparsın. Yaparım. Güzel. Anlaştık. Teşekkürler. Sandalye. Sandalyeyi yerine koy. Kabul ettin mi bunu? Biraz düşünmek için süre istedim. Düşünmek için zaman mı istedin? İtiraz etmeliydin. Ya öyle mi diyorsun? Yani bu hastanede burada hizmetli olarak Ne çalışmak... oldu? Sorun mu var? Eğer yapamam diyorsan, gitmek istiyorsan kapı orada. Ben hiç öyle bir şey demedim. Duyduğum gibi geldi. Ben demedim. Diyorsan da gidebilirsin istiyorum. Leyla'yı ben- burada hizmetli olarak çalıştıramazsınız Hakan Hoca. Mevzuata Mine göre... hemşire, size değerlendireceğimi söyledim ve bu konuyu değerlendirdim. Şu anda Leyla Hoca'ya yapabileceğim en iyi teklif bu.
Benimle tartışmaya girmeyin. Herkes işine baksın. Ben işime bakayım. Patron kararını vermiş zaten. Ne yapacağız şimdi? Hayır, listeye bakmadı bile. Listeye baksa liste iyiydi. Tamam anladık. Listen iyi de. Uluçnar'da Turgut vardı değil mi? Doğrudur hocam. Hala başhekim o. Ha bak bu da güzel. Minimal. Tabii yavaştan başlamak lazım. Alo. Alo Turgut. Ben Yalçın. Özel Gümüşok Hastanesi başhekimi. Oo Yalçın hocam. Nasılsınız? İyiyim, iyiyim. Boş peşini aramadım. Bir şey öğrenmem lazım. Tabii buyurun yardımcı olmaya çalışayım. Hakan Aydıner. Bünyenizde çalışıyor. Evet doğrudur. Hastanemizin en iyi doktoru kendisi. Gerçek adı ne? Gerçek adı mı? Başka adı mı varmış? Turgut. Benimle oyun oynama. Hayır Yalçın hocam biraz gergin geliyor sesiniz. Ben yardımcı olmaya çalışıyorum. Hoca, bildiğim bir şey varsa şimdi söyle. Vallahi hocam bizde öyle bir bilgi yok. Kendisini Hakan olarak tanıyoruz biz. Çalışmalarından da gayet memnunuz hastane olarak. Hakan'ın gerçek adı ne? Bana bak Turgut, benimle oyun oynama. Seni mahvederim. Yalçın hocam ben söyleyeceğimi söyledim. Daha da yardımcı olamayacağım maalesef. Şimdi kapatmak zorundayım. Size iyi çalışmalar diliyorum. Turgut. Turgut! Kapattı. Ne yapacağız? Bu adamın ameliyat yapmasına izin mi vereceğiz ha? İzleyecek miyiz? Ömer'i de oraya gönderdik, iyi mi? Ömer'in ne alakası var şimdi? Hocam, Ömer elimizdeki altın çocuktu. Yanlış anlamayın, Berk de çok iyi. Yani sonuçta ameliyat ekibinde Ömer de olacak. Bu Uluçınar'ın rekabette elini güçlendiren bir faktör. Kayboldu dediğimiz adam burnumuzun dibindeymiş. Ne bilelim ismini değiştireceğini. Ona bir müdahalede bulunamayız. Ama onun eli kolu olacak önemli bir ekip üyesini çekip alabiliriz. Bu çok kolay. Ömer zaten buraya dönmek istiyor. Hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir. En azından bir başlangıç olur. Tamam. Bir yarım saat daha beklerim, ondan sonra gidebilirsiniz. Yarım saatse bitmiş doktor hanım ha. Hadi biz de yola çıkalım isterseniz artık. Yok, bu kadar bekledik, yarım saat daha bekleyin. Yani biz ne vakalar okuduk, hiç gerek yok riske atmaya. Tamam doktor hanım biz bekleriz. Bir ihtiyacınız olursa bana ya da Mine hemşireye söyleyebilirsiniz. Ha, yok. Bir ihtiyacımız yok. İyisin değil mi güzel kızım? Doktor abla, Efendim prenses? doktor abla benim biraz başım ağrıyor. Tamam, söyle bakalım neresi ağrıyor tam olarak? Şurası ağrıyor, bir de burası ağrıyor. O zaman şöyle yapalım, seni şimdi acile alalım, tamam mı? Birkaç tetkik daha yapalım. Hiç korkacak bir şey yok, hadi. Biz de gelelim. Böyle siz kalın, biz size bilgi veririz. Mine hemşire, bundan sonrasını siz beni biliyorsunuz. Sizinle gelebilir miyim doktor abla? Tamam, olur. Hadi birlikte gidelim. Hadi bakalım. Muhtemelen bir şey çıkmayacaktır. Ama yine de içimiz rahat olsun. Tamamdır sağ olun. Hadi bakalım. Ya acaba Hakan Hoca'yı da mı çağırsak? Yani o da bir baksa iyi olur. Tabii çağıralım. Çağırmayın. Adacığım, hiç korkmana gerek yok. Sadece kontrol edeceğiz. Hiç canın acımayacak.
Ömer abi nerede? Adacığım, Ömer abi şimdi acilde. Hastaları var, onlarla ilgileniyor. Leyla Hoca'ya da anlatabilirsin her şeyi. Kontrole gerek yok doktor abla. Çünkü başım ağrımıyor. Yalan söyledim. Yalan mı söyledin? Canım benim bak gerçekten hiçbir şey olmayacak. Söz bana güvenebilirsin. Doğru söylüyorum doktor abla. Hiçbir yerim ağrımıyor. Tatlım gerçekten korkacak bir şey yok. Doktor abla ben sizden korkmuyorum. Ben o adamdan korkuyorum. Adacığım, babandan mı bahsediyorsun? O adam babam değil. Kim o zaman? Gelir gelmez gidiyoruz, tamam mı? Bana bak. Eğer bir numara çeviriyorsanız sonu kötü olur, anladın mı? Ne numarası? Çocuğumun halini görmedin mi? Benim aklım çocuğumda. Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Ya bırak peşimizi Vedat. Bak tamam tanıştık, konuştuk. Olmadı. Zorla güzellik olmaz ki. Olmazmış. Olacak. Olacak. Bu adam annemin peşini bırakmayınca annem de kaçalım dedi. Nereye gidiyordunuz? Anneannemlere. O zaman şöyle oldu. Sen oyun oynuyordun, düştün. Başını çarptın. Annen de aldı seni buraya getirdi. Hastaneye geldiniz ama o adam da sizi takip etti, öyle mi? Doktor amca bize yardım edin lütfen. Bizi o adamla bırakmayın. Merak etme. Sen de annen de burada gayet güvendesiniz. Sizi hiç yalnız bırakmayacağız. Hocam ne yapacağız? Yani adam belalı bir tipe benziyor. Silah falan olmasın. Ya Leyla hocam ne yapabilir ki ya? Ya siz bana müsaade edin. Ben 5 saniyede paketleyeyim şu herifi. Leyla haklı. Böyle tipler köşeye sıkışınca kendilerini durumdan sıyırmak için her türlü deliliği yaparlar. O yüzden bizim çok akıllıca hareket etmemiz lazım. Leyla, sen Hülya Hanım neredeyse onu oradan çıkar bir bahaneyle. Al buraya getir. Sen de o sırada polisi ara, olayları anlat. De ki böyle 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 oldu, bir ekip gönderin. Ekip gelene kadar da senle biz gidelim. Şu arkadaşla bir konuşalım bakalım derdi neymiş. Tamam hocam. Tamam mı? Çak o zaman. Hop. Hadi gel bakalım. Tamamsa biz artık gidelim doktora. Yok son birkaç tetkik kaldı. Onları da yaptıktan sonra gidebilirsiniz. Yani en fazla 10 dakika sürer zaten. Ada nerede? Bir sorun yok değil mi? Yok hiçbir sorun yok. Yalnız sizi almam gerekiyor. Birkaç imza atılacakmış. Ondan sonra adayı da alıp gidebilirsiniz. Buyurun. Ben de gelirim canım. Zaten burada otur otur sıkıldım. Maalesef tek bir kişi alabiliyoruz. Acil servis şu anda çok yoğun. Kusura bakmayın. Ya niye böyle uzadı bu iş? Çocuğun bir şey yok işte. Sürekli bir şey çıkarıyorsunuz. Para mı istiyorsunuz? Nedir? Söyleyin de bilelim. Beyefendi siz acil servisten giriş yaptınız. Yani para mevzu bahis değil. Dediğim gibi annenin imzası gerekiyor. Ondan sonra gideceksiniz. Öyle olsun. Hülya Hanım, merak etmeyin kızınızın bir şeyi yok. Siz de güvendesiniz artık. Sağ olun. O zaman imzayı atalım da gidelim hemen, olur mu? Hülya Hanım. Ada bize her şeyi anlattı. Bizim her şeyden haberimiz var. Siz merak etmeyin, her şey yoluna girecek. Gelin biz adamın yanına gidelim. Merak etmeyin o adam size zarar veremez artık. Buyurun. Teşekkür ederim. Suat, sakin olacağız. Tamam hocam siz nasıl isterseniz. Sakince. Ne oluyor? Bir şey yok. Böyle oturacağız biraz. Tamam siz oturun ben çıkıyorum. Hakan Hoca oturacağız dedi. Duymadın galiba. Geç şuraya. Kimsiniz lan siz? İkiniz de delik deşik ederim burada kimsenin ruhu duymaz. Çekil lan önümden.
Allah Allah. Allah Allah. Çekil lan diyor öyle. Ne bakıyorsun oğlum? Gelsene. Çıkar kelepçeyi. Pardon hocam ya. Şaşırdım da bir an. Ha, dur ben takayım değil mi? Tut bakayım. Şöyle miydi? Böyle. Tamam. Evet. Ha? Oğlum hep bunu yapmak istemişim ha. Kısmet bugüneymiş. Kıpırdama. Acıdı mı lan? Hop. Geçir. Ha. Şöyle. Tamamdır hocam, iyi paketledik arkadaş. Yazdım lan sizi de. Bunu unutmayacağım. Sizi de yazdım lan. Nereye yazdın lan? Nereye yazdın? Sanki bir şey yapabilecekmiş gibi. Polis arkadaşlar gelene kadar şu arkadaşın başındadır. Eğer çok gevezelik ederse bana haber ver bana. Senin ilacın bende ha. Dur hocam hadi. Ver bakayım şunu. Sağ olun doktor bey. Allah sizden razı olsun. Ne demek Hülya Hanım? Kim olsa aynı şeyi yapardı. Artık hiç korkmayın. Bir daha gelmeyecek değil mi peşimizden? Gelmemesi için elimizden geleni yapacağız. Hülya Hanım bu arada siz polise detaylıca anlatın. Bize de saldırdı. O yüzden biz de şikayetçiyiz. Bu işin peşini hiç bırakmayacağız. Hiç merak etmeyin. Aferin sana Ada. Bu hikayedeki asıl kahraman sensin. Ne iyi ettin de uyardın bizi. Ada, sen çok cesur bir kızsın. Teşekkür ederim. Bravo. Teşekkürler. Hocam, erkencisiniz. Buluşçulara gidiyorum Ömer'i getirmeye. Ciddi mi? Çok iyi ya. Da ne bu acele hocam? Ben ararım şimdi, hemen yarın gelir. Yok, Yalçın Hoca özellikle benim gitmemi istedi. Bu iş bugün bitecek. Hocam Yalçın Hoca niye bir anda taktı Ömer'e? Hayır, gönderen kendisi. Şimdi ne oldu? Ya ne olduysa oldu. Sonuçta benim gidip Ömer'i almam lazım. Ben de tesadüf bu sabah konuştum hocam. Dedim bas istifanı çık gel. O zaman her şey farklı olur bak. Gör. İyi demişsin. Bak aklıma ne geldi? İşi yoksa sen de gelsene. Hem ikna etmeme yardım edersin. Hocam benim bilmediğim başka bir durum mu var? Ömer zaten gittiğinden beri buraya gelmek istiyor. Diyorum ki ben şimdi arayayım, yarın... Ya sakın arayıp karıştırma işi Murat. Yalçın Hoca böyle istedi diyor. Ben gidip konuşacağım. Hocam vallahi hiçbir şey anlamadım ben ama tamam geliyorum. Şöyle bak güzel olur işte. Hadi gel benim arabayla gideriz. Hazırlanayım. Hemen 5 dakika geliyorum hocam. Çabuk ol Murat. Tamam. Çabuk ol. Tamam hocam hemen. Şimdi memur bey, bu arkadaş hastane kapısından girdiği anda gözüme battı. Bak tipe bak tipe. Yani bu bir his. Yani bu bir sezgi. Yani anlatmak çok zor. Ayıptır söylemesi, insan sarrafıyımdır ben. Vallahi. Yani adamın gözüne baktım mı röntgenini çekerim. Dedim İstanbul'da bir şey var. Bu tipte bir şey var dedim, dikkat et dedim. İhsan'cığım şu reklamı bıraksak da olayın özüne dönsek hem memur beylere de daha yardımcı oluruz. Ben şu adamdan şikayetçiyim memur bey. Saldırdılar bana. Hakan hocam. Hocam. Ben hiçbir şey yapmadım. Sen hiçbir şey yapmadın öyle mi? Hocam kurban olayım yapmayın. Ne yap? Rahatladım vallahi. Ne olur ne olmaz hocam. Sizin yani sağınız solunuz. Ne de olsa bütün odalarda kamera var. Herkes görecek o görüntüleri. Kim kime, neyle saldırmış, nasıl saldırmış. Zaten bütün kayıtların kopyaları da bizde. Onlar da memur beylere verilecek. Teşekkürler hocam. Hanımefendi bize olayı anlattı. Karakolda şikayetini aldıktan sonra onu annesinin evine göndereceğiz. Arkadaşı da sabaha kadar misafir ederiz. Sabah mahkemeye gidecek, cezası neyse kanun verir. Biz bütün hastane personeli olarak hanımefendinin yanındayız. Her türlü. Herhangi bir şeyde lazım olursak bizim adresimiz belli, yerimiz belli. Özellikle de beni o şahit listesine lütfen yazın. Beni de yazın. Beni de yazın lütfen. Ben de seve seve yardımcı olmak isterim. Lütfen beni de yazın.
Beni de yazın memur bey. Beni de yazın. Yani bu kadar şahit varken lüzum var mı bilmiyorum ama... ...beni de yazın da bende fena fıtık var ya. Fıtık ne alaka İhsan? Ya hocam şimdi adliyeye git saatlerce ayakta bekle zor. Yani bu fıtık beni öldürecek ya. Ben çözeceğim o fıtığını senin bir gün. O zaman biz müsaadenizi isteyelim. Teşekkürler memur bey. Çok sağ olun. Memur beyler. İyi akşamlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize teşekkürler. İlk sen varmışsın bu sabah. Şefim, acil trafik kazası vakası geldi. Acil beklemez. Hocam hasta ventriküler fibrilasyona girdi. Hemen defibrilatör hazırlayın. Hemen hocam. 3 dakikada bir epinefrin. Anlaşıldı. Kalp masajına başlıyorum 200'lükle. Tamam hocam. Gökçe. Nedir olay? Trafik kazası hocam. Sağ tarafta hemopneumotoraks mevcut. Aynı zamanda sağ kalça çıkığı da var. Ömer hocam sırt takviyesi yaparken de hasta ventriküler fibrilasyona girdi. Geri çekilin. 1, 2, 3. Tekrar yükle. 250 jül. Tamam hocam. Kalp masajına devam ediyorum. Ne kadar oldu? 3 dakika kadar. Hadi dön hadi. Hazır hocam. Bir, iki, üç. Tekrar yükle. Hadi, hadi. Hocam hastanın yaşam bulguları normale dönüyor. Tamam. Kurtardık. AKG alın. Kan nakli yapacağız. Sensel venöz kateter hazırlayın. Şişt. Fener var mı? Ömer Efendi, sen istifa falan etmiyor muydun ya? Hayırdır? Gideceğim, merak etmeyin. Bu hastaya son hastam olarak bakabilirsiniz. Hastanın durumunu özetle. Çoklu kaburga kırığı, sağ tarafta hemopneumotoraks var. Kanaması az, tüp taktık. Sağ kalçada hafif çıkık, sol humerus kemiğinde açık kırık var. Daha önce kalça çıkığı tedavi ettin mi? Etmedim ama okulda hocam göstermişti. İsterseniz yapabilirim. Onur, bir çarşaf getir. Tabii hocam. Şunu kaldıralım. Ne bekliyorsun? Al, tut ucundan. Benim yaptığım gibi düğümle. İndir. Oldu mu? Oldu. Yaşam bulguları Stabil. güzel. Hastayı yoğun bakıma alabiliriz. Hızlı, hızlı. Tamamdır hocam. Hocam. Siz hangisiniz? Hı?
İyi doktor mu? En iyi doktor mu? Ne? Söyleyin hocam. Siz iyi doktor musunuz? En iyi doktor musunuz? Ha. Sence bu hasta hangisini isterdi? İyi doktor mu, en iyi doktor mu? En iyi doktoru. Yanlış cevap. Bu hasta kendisini tedavi edecek doktoru isterdi. Yani bu hastanın ihtiyacı olan tek şey kendisini iyi bir şekilde tedavi edecek operatör bir cerrah. Ben de onu tedavi edecek doktorsam eğer elimdeki bütün kartları masaya koymak zorundayım. Kurtaracağım demiştin. Yalancı. Nasıl cevap? İyi mi? Sana bakınca içini görüyorum. Ne kadar saklamaya çalışsan da, bastırmaya çalışsan da senin için öfke dolu. Hedefleri, sınavları, rakipleri, dersleri hep bu öfke sayesinde aşmışsın. Öyle geride bırakmışsın. Arkadaşların yattıktan 2 saat sonra uyumuşsun sen. Biraz daha çalışıp bir şeyler öğrenmek için. Onlardan 2 saat daha erken uyanmışsın. Hep öfkenle gelmişsin buraya kadar. Bak samimiyim bunda. Sen öfkeni beslemişsin, öfken de sana başarıyı getirmiş. Ama artık okul bitti. Gerçek hayata hoş geldin doktor. Acile gelen bir vakaya müdahale ederken ne öfkeye ne de hırsa ihtiyacın olacak. İnsanlar senin aklına ihtiyaç duyacaklar, yüreğine. Ki zaten ötesiyle ilgilenmeyecekler. Bizim burada işimizi çok iyi yapmamız gerekiyor. Ne kadar dert varsa hepsine derman olmamız gerekiyor. Ama biz ne kadar derman olursak olalım, bizim ismimizi hiçbir zaman hatırlamayacaklar. Bak bunu unutma. Biz bütün birikimimizle, yeteneğimizle, bütün deneyimimizle çok büyük işler başaracağız. Ama öyle böyle değil. Ama kimse ismimizi, adımızı hatırlamayacak. Bir hasta yakınının gülen yüzü ya da minnettar bir bakışı, hadi belki de bir teşekküründen başka bir ödülümüz olmayacak. Öyle. O yüzden öfkeni, hırsını bırakacaksın. İşini iyi yap. Öfkeni emeğinle sağ. Benden sana bir abi tavsiyesi. Bu öfkeden nasıl kurtulursun biliyor musun? Bilgin ve yeteneğinle. İşini ne kadar iyi yaparsan o kadar çok insana dokunabilirsin. Öfkeni emeğinle sağacaksın. Hadi bakalım. Umarım gittiğin yerde çok faydalı bir insan olursun. İnsanların beklediği doktor olursun. Onları tedavi eden doktor olursun. İnşallah onların yüzlerini güldürürsün. Acıları dindir, yüzleri güldür. Güzel slogan oldu.
Hocam. Sen olsun. Özer Gümüşok'taydın. Ama o zaman adın Hakan değildi. Kemal'di. Ne? Doktor Kemal. Sen olsun. İyi misin oğlum sen? Ha? Garip garip isimler söyledi. Ne o? Kemal. Ben mi Kemal'im? Benim adım ne? Hakan. Hakan Hoca da diyebilirsin. Tekrar et. Hakan. Hep birlikte söyleyelim. Hakan. Sen yoksa bu hastaneden gitmek istemiyorsun diye böyle garip garip yöntemlere mi başvuruyorsun? Ha? Bahaneler falan filan. Gitmek istemiyor muydun oğlum? Git işte. Düş yakamızdan. Allah Allah. Doktor Kemal abi. Ben de büyüyünce sizin gibi iyi bir doktor olmaya karar verdim. Merhabalar, kolay gelsin. Doktor Kemal Bey'i nerede bulabilirim acaba? Kemal Bey artık bizimle çalışmıyor maalesef. Nereye geçti peki, öğrenebilir miyim? Bize bir bilgi verilmedi. Anladım. Telefonu vardı sizde herhalde, alabilir miyim? Çalışanlarımızın ve hastalarımızın bilgilerini paylaşamıyoruz. Peki, kolay gelsin. Teşekkürler. Babamın başına gelen başkasının da başına gelmesin diye doktor olacağım. Ve bana söylediklerinizi hiçbir zaman unutmayacağım. Bülent Hoca aramış. Hem de 23 kez. Demek ki çok konuşmak istemiş. Hocam kusura bakmayın yoğun bir gündü bugün açamadım. Hastanedesin değil mi? Evet. Çıkacağım şimdi. Hadi çık gel seni almaya geldik. Ben Uluçnar'dayım yalnız. Biz de oradayız oğlum. Oğlum Murat Hoca ile birlikte geldik. Şimdi park ettik arabayı, dışarıdayız. Tamam geliyorum yanınıza. Hadi gel. Allah'ım. Geliyor. Hocam hayırdır? Hayır, hayır. Ne haber oğlum? İyidir, ne olsun? Ömer zamanımız az. Seni geri alıyoruz Gümüşok Hastanesi'ne. Benim yerime personel almıştınız. Bir hata falan mı yaptı? Alakası yok onunla. Biz seni geri almak istiyoruz. Yalçın Hoca'nın haberi var mı bundan? Yalçın Hoca bizzat yolladı bizi. Bugün git bu işi hallet dedi. Yoksa niye bu saatte bu kadar yol gelelim? Yani ben anlamadım şimdi hocam. Bir git bir gel, bir git bir gel. Benim bilmediğim bir şey mi var? Bak Ömerciğim, senin gibi bir doktorun en başta buraya gönderilmesi hataydı. Senin suçun yok. Bir kriz çıktı, biz bu krizi yönetemedik. Maalesef günah keçisi sen oldun. Şimdi üzerinden de biraz zaman geçince daha sağlıklı düşünmeye başladık. Ve artık doğru olanı yapmak istiyoruz. Biz bir aileyiz.
Her ailede olur böyle şeyler. Gümüşok ailesine geri dön Ömer. Tamam da yeter. Tamam. Oldu bu iş. Hepimize hayırlı olsun. Hadi atla arabana, takip et bizi. Aç mısın? Biz çok açız. Dileyin benden ne dilerseniz. Vallahi size şöyle güzel bir akşam yemeği ısmarlayacağım. Ha? Tamam hocam, ben bir eşyalarımı alayım o zaman. Siz bir bekleyin, hem personelle vedalaşırım. Tabii. Git hallet işlerini. Biz de böyle sevinçten şey ettik. Hadi git. Vedalaş personelle. Bekliyoruz. Oldu bu iş be. Yalçın Hoca'ya müjdeyi vereyim hemen. Tamam hocam. Hadi. Yalçın Hocam müjde. Ömer işi tamam. Alıp geliyoruz hemen. Güzel. Şah kaçtı ama veziri aldık hocam. Dikkatli gelin. Yarın sabah hemen bir toplantı yapalım. Tamam hocam. Efendim? Bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun? Daha doğrusu söyleyecek miydin? Tahmin edeyim. Söylemeyecektin. Ne kadar tuhaf değil mi? Bu kadar zaman sonra tekrar Kemal'le... Yollarımız kesişti. Pardon. Yeni adıyla hitap edeyim. Hakan'la. Hakan Aydener. Döndü dolaştı yine burnumun dibine kadar sokuldu. Sanki dünyada başka hastane yokmuş gibi. Kemal'in izini bulmuş olabilirsin. Ama ona hiçbir şey yapamayacaksın. Erol Bey'in ameliyatını yapacak o. Artık hiçbir güç onu buradan gönderemez. Bundan memnunsun değil mi? Benden ne istiyorsun onu söyle. Ne istiyorsun? Attıracak mısın beni işten? Sen zahmet etme, ben istifa ederim. İşten atmak mı? Seni işten attıracağımı mı düşünüyorsun? Seninle tanıştığımız günden beri sana zarar verecek herhangi bir şey yaptım mı? Tek bir şey aklına geliyorsa söyle lütfen. Sessizliğini haklı olduğuma yoruyorum. Bana tek bir şey söyle. Bunu öğrenmek için aradım. Seni nasıl ikna etti? Nasıl yanına aldı? Sana ne söyledi de bu oyunun içine girdin? Doğru ya. Sana bir şey söylemesine gerek yoktu. Tebessüm etmesi yeterdi. Gel. Hocam, Ömer Hoca ayrılıyormuş. Onu uğurluyoruz. Vedalaşmak isterseniz... Ben vedalaştım onunla. Yolu açık olsun. Tamam hocam.
Bu muymuş yani? Ya Ömer hocam, ya inanamıyorum ya. Ya bizi bırakıp nasıl gidersiniz ya? Her şey gönlünüze göre olsun. Hakkınızı helal edin hocam. Helal olsun. Çok üzüldüm hocam ama sizin adınıza sevindim. Kalmanı çok isterdim Ömer. Elbette karar senin. Bize de saygı duymak düşer. Seni özleyeceğiz Ömer Hoca. Hem iş arkadaşı olarak hem doktor olarak. Yolun açık olsun. Sağ olun. Ben çok teşekkür ederim hepinize. Belki bu sefer kendine bir kız arkadaş bulursun. Çömez. Kendine iyi bak. Sen de. Evet, hadi bakalım herkes görev yerlerine. Ya hocam gidiyor. Gidiyor İhsan ve yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Nasıl yok ya? Var mı? Dur. Ömer hocam. Gidemezsiniz hocam. Ben sizi bırakmam. Neden gidemezmişim? Çünkü sizin olayınız burada hocam. Neymiş benim olayım? Hocam bakın beni dinleyin diyorum. Burada kalın diyorum. Gitmeyin diyorum. Aradığınız şey burada diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ya zaten yeni geldiniz. Yani yeni yerleştiniz. Siz bize alıştınız, biz size alıştık. Öyle değil mi hocam? Kalıyorsunuz değil mi? Neymiş benim aradığım şey İhsan Bey? Canım ne olacak? Yani güzel bir hastane değil mi? Uyumlu ekip arkadaşları, dostluk, aile sıcaklığı. Ya bunu zaten kim istemez hocam? Kurban olayım hadi. Gelin. Bir dakika İhsan Bey. Siz bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsunuz? Siz Hakan Hoca ile ilgili bir şey mi biliyorsunuz? Hocam benim yeminim var ya söyleyemem. O zaman gidiyorum. Görüşürüz İhsan Bey. Kemal Demir. Kurban oldum Allah'ım. Sen biliyorsun. Niyetim güzel benim. Vallahi niyetim güzel. Hakan Hoca'nın gerçek adı Kemal Demir. Değil mi? Kemal Demir. Buldum seni.